Piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 2004 zmierzyli się w miniony poniedziałek z rówieśnikami z Siemianowiczanki Siemianowice Śląskie. Spotkanie rozegrane na terenie rywala nie zapowiadało się na szczególnie trudną przeprawę, biorąc pod uwagę kilka statystyk gospodarzy. Serię 13 z rzędu porażek i jesienną porażkę ze Stadionem różnicą 10 trafień, a wreszcie ostatnie miejsce w ligowej tabeli. Tymczasem ambitna postawa Siemianowiczan od pierwszego gwizdka sędziego zasługiwała na słowa uznania. Przewaga trzeciego w tabeli Stadionu od początku nie ulegała wątpliwościom. Podopieczni trenera Macieja Biernackiego wyprowadzali atak za atakiem, ale długo nie potrafili skierować piłki do siatki. Wreszcie w 10. minucie gry do końca nie odpuścił Bartosz Mokwiński i piłka dość szczęśliwie wpadła do bramki Siemianowic. 1-0 i wydawało się, że teraz chorzowianie będą już mieli z górki. Tymczasem kolejne natarcia gości nie przynosiły efektu w postaci następnych goli, zaś grający w pomarańczowych koszulkach gospodarze poczynali sobie coraz odważniej. W 22 minucie niespodziewanie gracze z Siemianowic doprowadzili do wyrównania. Puszcza bramka! Jest! Brawo! Chorzowianie powrócili do ostrzeliwania bramki gospodarzy. Bardzo długo brakowało im jednak skuteczności. Na 2 minuty przed końcem pierwszej odsłony piłkarzom trenera Biernackiego udało się w końcu ponownie objąć prowadzenie. Po rzucie rożnym bardzo ładnym uderzeniem popisał się Wiktor Kułaga. Jak mamy takie sytuacje i ich nie strzelamy, chłopaki, no to ciężko jakiś optymizm. Więc przed nami jeszcze 30 minut. Zapominamy o tym, co było w tej pierwszej połowie, bo wyglądało to bardzo słabo z naszej strony. Może coś słabsze, przeciwnik, to już możemy odpuścić. Nie możemy odpuścić. Po prostu wychodzimy, nastawienie takie na drugą połowę, że dajemy z siebie 120%. Spokojnie tą piłką, spokojnie budować akcję. Zaangażowanie, to jest podstawa. Nie będzie zaangażowania, to będzie naprawdę ciężko. Nie walczą. Oni zauważyli, że mogą. Tak? Ale kto im daje szansę? My im dajemy tą szansę, bo nie zabiliśmy tego meczu. Panowie naprawdę agresywnie, ale agresywnie to znaczy, że macie kopać przeciwnika, że macie, nie wiem, go faulować, tylko agresywnie blisko. Nie mają prawa grać. Ok? Dajmy z siebie troszeczkę więcej niż w tej połowie. Tymczasem zanim druga połowa na dobre się rozpoczęła, gospodarze po raz drugi doprowadzili do wyrównania. Na szczęście tym razem piłkarze Stadionu wykazali się większą niż przed przerwą skutecznością. W 38 minucie pod poprzeczkę strzelił Mokwiński i było 3-2 dla chorzowian. Kilkadziesiąt sekund później padł 4. gol dla Stadionu. Tym razem autorem trafienia był Borys Wasylewicz. Gospodarze próbowali złapać jeszcze jeden oddech w tym spotkaniu, ale ich ataki nie zrobiły krzywdy zielonym.
W 47 minucie udało się za to chorzowianom. Wiktor Kułaga podwyższył rezultat na 5-2 dla Stadionu. Siemianowiczanie mimo walki nie potrafili już nawiązać równorzędnej rywalizacji z podopiecznymi trenera Biernackiego. Chorzowianie z kolei zaczynali być zabójczo skuteczni. 53 minuta i trzeci tego dnia gol Kułagi dał już 4-bramkowe prowadzenie gościom. Gospodarze dążyli do zdobycia choćby jeszcze jednego gola, ale nie pozwalali im na zbyt wiele obrońcy i bramkarz Stadionu. Tymczasem w 58 minucie 7. bramkę zdobyli chorzowianie. Autorem trafienia Dawid Klein. Do ostatniego gwizdka sędziego atakowali już tylko zieloni, ale dobrze w bramce Siemianowic spisywał się golkiper gospodarzy. Ostatecznie Stadion Śląski wygrał na boisku Siemianowiczanki 7-2, ale zadziorność i walka gospodarzy mogły się podobać. Jestem pełen podziwu dla tych chłopaków, bo są na ostatnim miejscu, przegrali praktycznie wszystkie mecze, co tylko można to przegrywają, ale dzisiaj pokazali charakter, pokazali serce do gry. Zabrakło tego trochę moim zawodnikom i o to troszeczkę mam żal. Z drugiej strony pamiętajmy, jednak są to dzieci i nie można tutaj wymagać w każdym meczu, żeby ta gra była kapitalna, żeby to zaangażowanie było na najwyższym poziomie. Bo jednak nie zawsze do tych dzieciaków to wszystko dociera, nie zawsze jest tak, jakby się chciało. Także ja tym moim chłopakom gratuluję zwycięstwa, gratuluję paru fajnych akcji, bo parę fajnych akcji i sytuacji żeśmy mieli. Nie byliśmy skuteczni, ale to już któryś mecz z rzędu. Nie ma zadowolenia z gry, ze stylu, w jakim żeśmy grali. Wynik może niech idzie na dalszy plan, ale ci chłopcy teraz mają się uczyć, mają już pewne nawyki, muszą u nich być pewien automatyzm, który chciałbym, żeby był w każdym meczu, w każdym treningu. A jak widzimy, jeszcze trzeba pracować, trzeba po prostu więcej pokory i z mojej strony, i ze strony moich zawodników, a będzie wyglądało to lepiej.